Merhaba. Bugün gündeme almak istediğim konu horlamalar. Güncel olmasının sebebi de tatil başladı. Genelde aileler birlikte kaldıkları zaman aynı odada daha önce fark etmedikleri yakınlarının horlamalarını gözlemliyorlar. Tabii horlama çok geniş bir konu. Onun için kısaca bu sürede kimseyi sıkmadan temel problemleri anlatmaya çalışacağım. Şimdi horlama bir sestir. Yani bir de titreşimdir sonuçta. Bir şey titremeden ses olmaz. Horlamada da titreşen şey boğazımızın arkasındaki dokular. Boğazdaki darlıktan dolayı hava hızlı geçtiği zaman dokuları titretiyor. Peki hava niye hızlı geçiyor? Boğazda bir darlık olması gerekiyor horlama olması için. Boğazda bir darlık yoksa bir şekilde horlama olmuyor. Çünkü hava hızlı geçmesi lazım ki etraftaki dokuları bir bayrak gibi titretsin. Şimdi buradaki darlık sebepleri çocuklarda daha basit genelde çözümü. Genelde bademcik geniz eti büyüklüğünden olduğu için tedavileri daha kolay oluyor. Erişkinlerde ise sorun daha karışık. Şimdi boğazdaki darlık sebebi nedir? Yani buradaki sesi çıkaran nedir diye önce bir kere hastanın anatomisine bakıyoruz. Burada dil yukarıda mı yerleşmiş, alt çene geride mi, bademcikler iri mi varsa, küçük dil sarkık mı, bu bölgede bir yağlanma mı var? Önce anatomiye bakıyoruz. Daha sonra hastanın hangi pozisyonda horladığını değerlendiriyoruz. Ağzı açık mı horluyor, kapalı mı horluyor, sırt üstü mü, yan mı, hangi tarafta değişiyor veya yüzüstü mü yatmak durumunda kalıyor. Hatta yüzüstü bile horlayan olabiliyor. Biliyorsunuz sırt üstü uyuyan tek canlı insan denir. Çoğu hayvan yan veya yüzüstü dik pozisyonda uyuyor. Birincisi bu. İkincisi horlamayı artıran sebepleri sorguluyoruz. Mesela ödem yapacak bir sigara kullanımı var mı? Kilo var mı yağlanmaya sebep olacak? Veyahut da kas gevşetici bir ilaç kullanıyor mu? Antidepresan gibi, kas gevşetici ilaçlar gibi. Veyahut da yorgun mu? Yorgun olunca dokular gevşiyor ve titreme artıyor. Alkol alımı yine aynı şekilde horlamayı artırıyor. Bayanlarda da menopoz öncesi horlama daha azdır erkeklere göre ama menopoz sonrası anatomi erkek yapısına benzediği için 3-5 yıl içinde onlarda da menopoz sonrası horlamaya yönelik bir anatomi değişikliği oluyor. Bütün bunları değerlendiriyoruz. Diğer faktörler mesela burun tıkanıklığı horlama sebebi değildir, artırıcı faktördür. Çok nadiren çok büyük bir tıkanıkta ancak direkt horlama sebebi olabilir. Dolayısıyla mesela bir burun ameliyatı önemli tıkanıklık açısından ama horlamayı azaltabilir, yok etme garantisi yoktur. Tedavileri de çok değişkendir tabii, kişiye hastır. Onun için herkesin horlama sebebi bulunduktan sonra veya sebepleri bulunduktan sonra tedavi edilmelidir. Horlama sosyal problem olarak kabul edilmekle birlikte bazıları sesin insan uyku kalitesinde bozduğu için bir hastalık gibi ele alınması gerektiğini de söyler. Asıl hastalık dediğimiz ve bizim önemsediğimiz horlamanın bir üst aşaması apne. Yani nefes durmasıdır. Bunun tanımı ve tedaviyle ilgili bir sonraki paylaşımda bilgi vereceğim. Çünkü uzun olduğu zaman dikkatler dağılıyor, odaklanamıyoruz. Herkese daha sağlıklı nefes alınan, az horlamalı bir yaz tatili istiyorum.